Gabinete Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál Prezidénsia Repúblika iha loron 17 fulan Jullu tinan 2025 fó ona apoiu nesesidade bázika ba família uma-kain rua ne'ebé afetadu inséndiu ne'ebé akontese iha aldeia Malaria, suku Maulau, postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro. Ita haree situasaun inséndiu ida-ne'e, lakon buat hotu-hotu. Roupa, sanan ka buat uma laran ne'e hotu, sira hela loos mak roupa. Mas graças a Deus tanba sira ida la kanek, bele lakon sasán, maibé sira ida la hetan kanek ka hetan dezastre ida boot liu. Agora ba oin ne'e maka ita sei koordena ho Ministériu Solidariedade Sosiál, Ministériu, ho Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl para apoiu urjénsia ruma ba sira, harii fali mahon ne'e. Depois sei ita fila husi ne'e, sei relata mós relatóriu ba Exelénsia Prezidente, oinsá bele iha desizaun ruma, mak konforme husi Exelénsia Prezidente. Karik orientasaun ruma ita konstrui uma dignu ruma ba sira, ita mai organiza bele mai koordena autoridade lokál ita halo. Maibé ida nesesidade urjénsia liu ne'e maka tenke ser Protesaun Sivíl, haree organiza materiál ruma, kaleen ruma ka besi ruma, kaleen ruma, para mai mahon lai sira bele hela. Tanba sira la hela ne'e, balun hela ne'e, balun hela leten, hela fahe malu. Depois mós haree sei tau orsamentu ruma, osan oan ruma para apoiu inan ida ohin lakon nia osan 1500 dólar, 1500 dólar. Ne'ebé mak nia halo negósiu hanesan ai-leba mak nia rai, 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 mas ahi han motuk hotu. Ne'e. Asesór Prezidénsia Repúblika Quintiliano Moniz hateten, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mak fó orientasaun ba ekipa hodi distribui apoiu sosiál hanesan foos, supermi, mina, roupa, orsamentu 250 ba vítima inséndiu uma-kain rua iha aldeia refere. Nia dehan ba futuru ekipa husi Prezidénsia Repúblika sei koordena ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun no Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl hodi fó apoiu emerjénsia no harii uma ba komunidade afetadu sira. Orientasaun direta hosi Na'i Prezidente da Repúblika. Tanba Exelénsia Prezidente mezmu halo hela misaun Estadu nian iha rai-liur, maibé nia akompaña hosi média sosiál, nia hetan, nia orienta para ekipa iha sosiedade sivíl bele hakat mai to'o ne'e, lori netik ho nesesidade ruma, mai mós halo survey ba sira-nia fatin. Saida mak ita bele apoiu ba oin, haree ba oin. Iha fatin hanesan vítima inséndiu Anita Pereira Mendonça haktuir, kazu ne'e akontese iha loron 16 fulan Jullu tinan 2025, tuku 1 liu oras Timor-Leste, bainhira vítima baku hela kafé iha to'os, maibé derrepente viziñu sira hakilar ahi han ona uma. Ita be naroman ne'e ami bá servisu baku kafé, agora hakorak be ema hakilar fali mai ne'e la iha ona. Uma moos tiha. Sá uma laran ne'e han moos tiha? Osan 1500. Hena buat barbarak ne'e ai han mohu tiha. Oh, ai han mohu tiha. Ami ne'e ema swasta ne'e, Na'i bele hita hanesan ne'e, Na'i bele atu ajuda mai. Vítima agradese ba ekipa Gabinete Prezidénsia Repúblika ne'ebé fó ona apoiu sosiál ba sira hodi sustenta nesesidade loroloron nian. Husi ekipa Gabinete Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál Prezidénsia Repúblika sei relata mós situasaun vítima inséndiu nian ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tanba daudaun ne'e Xefe Estadu hala'o hela viajen ba rai-liur.